Tōna rua hāora e toe ana e te iwi, kātahi ka uaki te whakataetae kapa haka nui whakaharahara i te ao, arā, ko te Matatini Herenga Waka, Herenga Tangata 2022. Nā, kia hoki ake tātou ki a Rāpaera Tāwhai kei ngā ana wai rāua tahi ko tētahi o ngā mema o te komiti o te Matatini Rāpaera. Āe, e kite nei koutou kei taku taha i tēnei wā, nōku te maringa nui, ko, ko Whaea Anne Wehi, tēnā koe. Tēnā koe. Ko ia hoki tētahi o ngā mema i runga i te poari mō Tāmaki i tēnei wā, nō reira kāre kore ārikarika ana koutou. Āe, āe, ā, kai te mōhio whānui, ā, kua hiki te kaupapa mō te 100, nō reira, hīkaka katoa mātou i konei i Tāmaki Makaurau He reo pōhiri, he reo rāhiri, ki te tini, ki te mano, haramai ki ahau, ki Tāmaki Makaurau. Ka pai, me te mea anō hoki kua roa tātou e tatari ana mō tēnei rā, nē hā? Āe, āe. Ā, kei konei, kei muri i a tātou, ā, ngā kapa haka katoa o Tāmaki Makaurau e whakangungu ana, ā, mō tēnei rā, mō te whakarewatanga o Te Matatini Herenga Waka, Herenga Tāngata. Nō reira, he nui ngā mahi kei muri, engari tēnei te reo pōhiri ki a koutou katoa ngā kapa haka, ngā ringa, ringa, ngā waewae o ngā kapa huri noa i te motu. Kua tae ki te wā. Kua tae ki te wā. Whainari, koira, koira te kīwaha hou i tēnei wā. Whainari. Nā, mō Tāmaki Makaurau ake, i te mea he nui ngā taumahatanga i runga ake i tēnei rohe me te mate kōwheori, Nā, ā, he pēhea te rautaki, i pēhea nei koutou, ā, e, e eke tonu ai tēnei o ngā kaupapa? Oh, me, me ū tonu ki ngā ture o te kāwanatanga ka tahi, ā, ka rua ko te whakapapa te mea nui, nō reira, ko aua mea katoa, horoia ngā ringa mehemea e māuiui ana, noho ki te kāinga, ā, kia koutou e noho ana ki te motu, ā, kaua e mataku kia haramai ki konei, ki Tāmaki Makaurau, nā te mea he tino Ā, ko te mōrearea katoa kai tua i Tāmaki Makaurau. Nō reira, ā, kei konei tātou ki ngā anawai, kei reira ngā, ngā tikanga mō te, ā, mō ēnei kaupapa nui. Ā, i tērā atu wiki i tae mai a 660 ki konei, ā, kāre anō kia puta tērā māuiuitanga ki te hāpori. Nō reira, ā, kei, kei konei ngā tikanga katoa. Ā, i te wā o taua māuiuitanga, i te wā, ā, i tērā atu tau, i reira hoki ngā iwi o Tāmaki Makaurau e manaaki ana i ngā iwi, ehara ko ngā Māori anake, ehara ko rātou anake, engari, ā, ko ngā pakeke, ko ngā tamariki, ko ngā mokopuna. Nō reira, you know, he parakatihi, ia te wā ka tae mai, ka hoki, hoki anō, ā, te māuiuitanga ki te hāpori, kei te ako tonu. Āe. Mātou kei te ako tonu tātou, nō reira, he pai, he pai. Ka pai, pātai whakamutunga, ki te, koinei tētahi o ngā pou o Waka Huia, ki te taea e koutou te tīpako i tō ake tūranga, he aha te tūranga pai? Kare, kare he tūranga pai. He, he, ahakoa, ahakoa te tūranga, he pai. Ā, kei te whakarite mātou i a mātou anō, kare mātou i eke ki te rangi whakamutunga, ā, i tērā atu o ngā whītiwara, nō reira, Kei konei mātou a Te Waka Huia e whakarite ana, e whakangungu ana. Ka Ke pai. panuku. Tēnā koe. Rangatira e nā kōrero e whai, ā, rangatira hoki tērā o ngā kapa. Nō reira e hoki atu ana ki a koe, Orini. Tēnā koe rā Paera, otirā tēnā kōrua, ā, ko te māreikura rā, Annette Wehi e te iwi pou mō Te Waka Huia me Te Matatini.